E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Stant che pal solit e je simpri Daria a fâ zuiâ chei altris, vuê invezit le fasarai zuiâ jo. Ca dentri o ai une sorprese par jê. Cui isal? O soi Miriam. O soi vignude a puartâti une sorprese. Miriam, mandi! Oh, une sorprese par me? Sì, sì. O rivi subite. Spete che o distudi il fiâr, che o stevi sopressant il vistît par lâ a fâ fieste di carnevâl. Ma ancje Gjiale e Gjalene e vuelin incuintrâ i amîs pe fieste di carnevâl. Gjalene, sêstu pronte? Spiete un moment che o cjoli il zei cul mangjâ. Oh, bon. Alore, cumò o podìn partî. Tu viodarâs ce fiestone che nus fasaran i amîs cuant che o rivìn sul Matajur. Dai, anìn, anìn a fâ fieste, dai. Pardabon? Sì, sì, sì. No viôt la ore di cjatâju. Ma anìn. Cjamine, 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 cjamine. Oh, o sin rivâts suntune crosere. Ma di ce bande veno di là? Di ca o di là? Di ca o di là, cui lu savarà. Pense un pôc parsore e no sta vê premure, di ca o di là, cui lu savarà. La strade e je chê ca, a bon nus puartarà. Oh, di ca, di ca. Ma, mandi, mandi Facanape! Mandi, vegnistu cun nô? Indulà vaiso? O nin sul Matajur, pe fieste di carnevâl. Pardabon? Sì, sì. O ven vulintîr. Facanape nol pò dî di no cuant che si trate di fâ fieste. Dai, dai, anìn, anìn, anìn. Ah, verementri, mi fasarès plasê se tu puartassis il zei, tu. Mi displâs, ma no pues. O ai lis vissiis intes mans. Sarà, salacor, plui tart. Oh, po ben, par cheste volte o puarti ancjemò jo il zei. Dai, anìn. Cjamine, cjamine, cjamine. Cjamine, cjamine, cjamine. Oh, o sin rivâts a une beorcje. E cumò? Di ce bande veno di là? Di ca o di là? Di ca o di là, cui lu savarà. Pense un pôc parsore e no sta vê premure, di ca o di là, cui lu savarà. La strade e je chê ca, a bon nus puartarà. Oh, di ca, di ca. Di ca, di ca, di ca, di ca. Oh. E chel là cui isal? Mandi Pust. Ma vegnistu cun nô? Indulà vaiso? O nin sul Matajur, pe fieste di carnevâl. Ah, pardabon! O ven vulintîr! Il Pust nol pò dî di no cuant che si trate di fâ fieste. Verementri, mi fasarès plasê se tu puartassis tu il zei. Oh. O mi displâs propit, ma a fuarce di saltâ e sdrondinâ mi fâs mâl un pît. Oh, va ben, ancje par cheste volte o puarti ancjemò jo il zei. Anìn, cjamine, cjamine, cjamine. Cjamine, cjamine, cjamine. Oh, o sin rivâts a mieze mont e o soi propit strac muart. Cumò o ai di polsâ. Oh no, al sarès miôr mangjâ prin un bocon. O soi dacuardi, Gjaline, tire fûr il crostulin e i biscots. Ah, spiete, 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 spiete. Oh, no. Ce bon, ce bon. Dai, dai, mangjìn, mangjìn, dai. Dai. Mangjìn, mangjìn. Ma salacor, al servarès ancje alc di bevi, eh? Sì, spiete, spiete, ca al è alc di bevi, ma tu âs il fiasc. Bevìn, bevìn, mangjìn, mangjìn. Oh, Gjaline, gracie, gracie. Bon, bon. Bon. Ce bon, ce bon. Gnam, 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 gnam. Oh, bec, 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 bec. Bon, de cumò che o vin mangjât, o podìn ben partî. Oh, sì. O podìn propit lâ. Dai, anìn. Cjamine, cjamine, cjamine. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ il crostulin ta chest disen in 10 seconts. Sêso pronts a cirîlu? Vie! Lu veviso cjatât? Brâfs! Cjamine, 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 cjamine. Oh, spiete un moment. Spietait. Mi pâr di viodi cualchidun là. Anzit, mi pâr di sintî. Oh, mandi, Bluma! Vegnistu cun nô? E indulà vaiso? O lin sul Matajur, pe fieste di Carnevâl. Oh, ma pardabon, o ven vulintîr. Cuant che si trate di fâ fieste, oh, il Bluma nol pues dî di no. Veramentri mi fasarès plasê se tu puartassis tu il zei. Oh, mi displâs, ma a fuarce di cori, di saltâ e di bati il baston e sdrondenâ, oh, mi fasin mâl i pîts, e lis mans, ancje lis orelis. Oh. Oh, ben, ancje par cheste volte o puarti jo il zei. Ah, va ben, ma di ce bande veno di lâ? Di ca o di là? Di ca o di là, cui lu savarà. Pense un pôc parsore e no sta vê premure, di ca o di là, cui lu savarà. La strade e je chê ca, a bon nus puartarà. O ai capît, di ca, di ca. Anìn, amîs, anìn, anìn. Cjamine, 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 cjamine. Cjamine, cjamine, cjamine. Oh, finalmentri o sin rivâts in place a Montmaiôr. Oh, ce strac, ma ce content che o soi. Oh, mandi biele! Mandi! Cui cjavei colôr di rose, doi musins su la sô muse, par bocjute un curut, dut a rosis il vistidut. I scarpets a son tai pîts, za son pronts ducj in paîs. Vuê si bale, no je mâl, vuê e je fieste par Carnevâl. Vuê si bale, no je mâl, vuê e je fieste par Carnevâl. E cumò che o sin ducj, o podìn fâ fieste di Carnevâl ducj insiemi. Sì, dai, sì, anìn, anìn. Fieste, sì, sì, fasìn fieste. cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? Par furlan, ûf. Par talian, uovo. Par inglês, egg. La prime gjaline che e cjante e à fat l'ûf. Al ûl dî che par solit e je simpri colpe di chel che al fevele par prin. Dopre zucar, pus farine, dui ucjadis in cusine, cu lis nolis fâs Nutele, joi ce buine, joi ce biele. Se tu vuelis cusinâ e un brâf coco deventâ, cjocolate, coculutis, joi. Par fâ l'ûf gjaline o vês di bisugne di doi ûfs, o ancje di plui se o volês, brucjis di garoful, une carote. Us racomandi, prime di scomençâ, lavaitsi simpri lis mans, un grumâl intor par no sporcjâsi, un cjapiel di cogo par no pierdi cjavei intal plat e fasêtsi simpri judâ di un grant par ducj i passaçs. Sêso pronts? Scomencìn! Domandait a un grant di judâus a meti aghe frede e ûfs dentri di un padielin e fasêtsi judâ a impiâ il fûc a flame medie. Cuant che la aghe e scomence a bulî, contait 8 minûts. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot. Intant che o spietait che la aghe e boli, taiait a rodelis la carote. Taiait a zigzag la rodele cuntun curtìs par fâ la creste, fasintsi judâ di un grant. Metêt a disfredâ i ûfs sot de aghe frede. Scomençait a gjavâ il lôr scus. Fasêt un tai te part alte dal ûf e metêt dentri la creste. Cu la ponte dal curtìs fasêt dôs piçulis busutis, une a dret e une a çampe dal bec, e metêt dentri lis brucjis di garoful. Fasêt al stes mût ancje chel altri o chei altris ûfs. Dentri te fressure metêt ancje une pontute piçule di carote che us è vanzade prime e dopraitele tant che bec. Vigji, sâstu ce che mi è sucedût vuê? Vuê e je vignude a cjatâmi inte cjasute Miriam Puppini. Cui ise? Miriam e je une mestre de scuele de infanzie che di cualchi an in ca si dediche cun amôr a contâ e ilustrâ contis e cjantis par fruts in lenghe furlane. Tu âs di viodi ce maraveis che e invente, e costruìs, e piture, e cûs, e à des mans di fade. E vuê mi à puartade une biele sorprese, ven a stâi des mascarutis sot forme di marionetis. E son ladis a une fieste di carnevâl e le vin contade insiemi. O speri che ti sedi plasude ancje a ti. Cumò invezit o ai di lâ a fâ di cene, scuse, Vigji, ti saludi. Maman, fruts! Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202 814 opûr a maman@tvstar.com. Arlechin al strenç i puins, Pantalon al alce i braçs, Colombine e fâs l'inchin. Fa canape di sbele. E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. Il significât di fevelâ par furlan cun mê fie al è fondamentalmentri, par chel che al rivuarde me personalmentri, une cuestion identitarie. O ben al è un cirî di mantignî un fîl, un leam cu la nestre storie comunitarie, cu chê che e je la normalitât dal ûs di une lenghe che e je simpri stade sul teritori, che e je simpri apartignude a mê famee sigurementri, ma ancje a dute la comunitât li che nô vivìn e in gjenerâl al Friûl. Sigurementri al è un aspiet identitari, come che o ai dite, ma al è ancje une naturalece in cheste sielte chi. A mi mi plasarès podê pensâ che a une rispueste dal gjenar a si rispuindi come intun mont perfet a varès di jessi une cuestion cuasi di un fluî naturâl di cheste lenghe neste, e no né di une sielte né di une imposizion, parcè che in fin dai conts, torni a dî, la lenghe che si fevele chi storichementri di simpri e che a rapresente ben la nestre identitât, e a rapresente ben, disìn, une forme di comunicazion une vore intime cu las persones che si à ator di se. E mi plasarès sintî, pluitost che une domande, parcè fevelistu par furlan a to fi, a chei che no fevelin par furlan cui lôr fîs, a si disès, parcè âstu gjavade cheste grande oportunitât ai tiei fîs. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs